Моринууд, моринууд, дүрбэн талаһаам дүүрэн. Моринууд, моринууд, ямар нэрэгүй та, юрын моринууд, түрэл моринууд, хайрата моринууд. Юртэмсэ дээрэ тэдэниие зүүһэн хүбүүд. Ниислэл Москваһаа холын Берлин хүрэтэр ниитын олон булашанууд соогуур хэбтэнэд. Харин харыт энэ, ганса нэрэнүүдынь бэшэ, халуун зүрхэнүүдынь сохилон байнал эндэ. Тэдэнэй баатар зориг үзэг бүригөөһөө дүлэтэнэ, тэдэнэй һүртэ хоолой энэ дуундам зэдэлнэ. Найдалга хүлеэлгээ нэгэшье үдэр алдангүй, наһаяа үнгэргэһэн эжынэр һалиран ерэнэ. Наһанһаа бэшэ, уйдхарһаа бууралтаһан һамгад намжаа голойнгоо сэсэгүүдые асарна. Хадамтай басагад хадамда гаража урдингүй, харатайхан даа сагай ябадал хүгшэрэн байна. Дурлаһан хүбүүдынь хорёодхон наһатай зандаа дүрбэн тээһээн бодоод, инагтэднай уттана. Мүнхэрһэн сэрэгшэдэй ашанар намда ерэжэ, огто хараагүй үбгэ эсэгэнэрээрээ омогорхоно. Мүн баһа тэрэ дайн бэшэ һаань түрэһэн байха зон мүнөө эсэгэнь байха байһан хүбүүдтэй золгоһон шуу. Нэрэнүүдэйнь эндэ байһан сэрэгшэдэй нюдөөр нютагайнгаа байдал урин хёрхоор харанаб. Амжалта бүридэнь үнэн зүрхэнһөө баярланаб. Алдуу дутуудань һанаагаа зобон голхорноб. Тэдэнэй зүгһөө түрүү зониие амаршалнаб. Тэнэн төөрин хүнгөөр ябаашадые зэмэрхэнэб. Эдиршүүлэй тангариг бахатай хүлеэн абанаб. Энхэ тайбан, элүүр мэндэ ажаһуухые, элдин дайдаяа бүри һайхан болгохые энэ нютагайнгаа бүрин зондо юрөөнэб. Гансашье тосхоной бэшэ, би дэлхэйн тэгэндэб. Газар газарай хүнүүд ерэжэ байгыт намда. Би гансал гашуудалай дурасхаал бэшэлби. Би гайхал ехэтэ илалтын омогорхолой тэмдэгби. Амар сайн, хүндэтэ телехарагшад! Мүнөөдэр майн 9, Агуу ехэ Илалтын болоһоор 68 жэл үнгэрһэн үдэр. «Энхэ тайбан Буряадни» гэһэн дамжуулгын студидэ хүндэтэ айлшан буһан байна. Опера болон баледэй театрай гол дуушан, Буряад Республикын арадай зүжэгшэн Бэлигма Ринчинова. Сайн байна. Сайн байна. Бэлигма, энэ хабарай һайхан үдэр бидэ хоёр уулзажа байнабди. манай дамжуулгада ерэһэндэтнай ехэ һайниие хүргэе. Буряад һайхан заншалаараа халуун сайһаамнай ама хүрэгты. Һайн даа. Бэлигмаа, бидэ хоёр, Бэлигмаа, мүнөөдэр ехэ түүхэтэ үдэр уулзажа байнабди. Юуб гэбэл, нээрээшье, Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу ехэ дайн гээшэмнай манай Буряад ороной, энэ Ород гүрэнэймнайшье гээл даа, дэлхэйн олохон лэ гэр бүлэнүүдые һүүлээрээ дайраад лэ гараһан байха. Тиигээд энэ ехэ һайхан үдэр уулзажа байхадаа, Илалтын үдэр уулзажа байхадаа, танай гэр бүлэдэ гэжэ хэлэе, энэ дайнда хабаатай зон сохом байһан лэ байха гэжэ һанагдана. Манай гэр бүлэдэ абамни ара талын дайнай ветеран байһан. Эжымни, абамни манай үеын наһанай зоной аба эжынэр бултал дайнай үеын ехэнхимнай байна. Тиихэдэ нагаса абамни баһал, Сэрэнжабай Батанима гээд, 41 онһоо 45 он болотор дайнда ябаад, дайнай дүүрэхэдэ гэртээ ерэжэ ябатараа харгыдаа буудуулжа, баһа үгы байна. Хайшан гээд буудуулһыень мэдэгдээгүй байна гү? Бусажа байна гээд яагаад мэдэгдээб? Гэртээ бусажал ябаһан. Май 9 уже болоод, Илалта болоод, тиигээд нэгэ бэшэг ерэһэн байха сохом. Бэшэг, тэрэ бэшэһэн бэшэгүүдынь мүнөөшье болотор абындамни бии. Тиимэл даа, нээрээшье манай үбгэн таабайнар, баабайнар, хүгшэн эжынэрнай хуу булта ара талын бүхы энэ хара ажалые гэжэ хэлэел даа, хуу өөр дээрээ хуу дабажа гараһан, үлдэхэ зобохые даа, тэрэл эдихэ хоолгүй гэхэһээ эхилээд лэ бүхы юумые арһа мяхаараа өөр дээрээ гараһан зон мүнөөшье манай дунда амиды байна гээшэ ааб даа, хэдышье үсөөн боложо байгаа һаань. Тиигээд эдэ зомнай хуу булта өөһэдынгөө хүүгэдтэй, аша зээнэртэй гээд лэ гурбан зөөлэнөөр лэ үлгыдүүлжэл лэ, амар жаргажал һууһан лэ болтогой гэхэ бэшэ юм байхаб даа мүнөө. Тиигэжэл һанахаар байна. Юундэб гэхэдэ, энэ дайн гээшэ хэды шуһан адхараа гээшэб, хүнэй, арад зоной сэдьхэл зүрхэндэ ямар олон эсэгэнэр, хүгшэн абанар, эжынэршье булта бусаагүй гээшэ ааб даа. Тиихэдээ маанадта иимэ һайхан байдал зохёоһондонь энэ мүнөө ургажа байһан залуушуулдаа хөөрэжэл байха хэрэгтэй гэжэ би һананаб. Дамжуулжа, энэ ямар аймшагтай дайн болоһон гээшэб, тиихэдэл тэрэниие сэгнэхэ хэрэгтэй, хүүгэд ойлгохо хэрэгтэй. Тиимэл даа, бидэншье болоходоо тэрэ пионер үедэ бидэн лэ тиимэ юумые нилээн лэ гараһан байна гээшэ аабза даа, тиимэ хэшээлнүүд болохо, дайн тухай манда хөөрэдэг байгаа. Тэрэ үедэ амиды байһан ветеранууд манда ерэжэл бүхы юумээрээ хубаалсадаг байһан байна гээшэ. Тиигээд, Бэлигмаа, энэ хабарай майн 9-эй үдэр гээл даа, үшөөдэхи уулзажа байнабди. Һайн хабаржажа байна гээшэ гүт? Амаргүй һайн хабаржажа байнаб. Һаяхан дуулааб, энэ гастрольһоо бусаад, тиимэ гү? Тиимэ, энэ нэгэ хэды үдэрэй саана гастрольһоо бусажа ерээбди. Манай театрай зургаан залуу дуушад, Дарима Лхасарановнатаяа Новосибирск, Красноярск, Томск, Кызыл, Абакан гэжэ зургаан городоор концерт табяад ерээбди. Тиихэдэ Новосибирск хотодо манай эгээ хүндэтэ дуушан Галина Бадмажаповна Шойдагбаева баһал мантай концерт хабаадалсаһан байна. Нилээн ехэ ажал хэгдээ юм, энэ хэды хотонуудаар ябаад ерэхэ гэжэ, энэмнай Сибириин эгээл томо-томо хотонуудаар хуу ябаад ерэһэн болонот. Тиихэдээ эдэ хотонуудай хүн зон һонирхожо хуу буряад дуушадые шагнаха ерэнэ гээшэ гү? Ерэнэ даа, юундэб гэхэдэ, манай буряад театрые холо ойруур мэдэнэ. Тиихэдээ хүн ехэл һонирхолтойгоор ерэнэ гэжэ һананаб. Тэрэ мүнөө үедэ, мүнөөдэр энэ буряад опера болон баледэй театр энэ ямар дуушадтайхаб гэжэ һанаад, хүн һонирхоод би ерэнэ гэжэ һананаб. Тэрэ урда үеын артистнарые һайн мэдэхэ зон сохом байһан байха тэндэшни. Мэдэхэш зон ябана, мэдэхэгүйш зон ябана. Тэрэ хотонуудаар һуудаг манай буряадууд ерэһэн байха танай концертнүүдтэ? Буряадууд алишье хотодо концерт хэхэдэмнай буряадууд ерээ, тиихэдэл буряадуудтаа баһал буряад дуунуудые дуулаһан байнабди. Ехэл һайн юумэ болоһон байна. Һайхан мэдээсэл дуулгабат. Харин тиигээд энэ манай хотымнай афишанууд дээрэ гээл даа, танай концерт, презентаци болохоо байна гэһэн ехэ тиимэ томо гоё афишанууд, реклама ябажа ябана гээл даа. Тэрэ болохоо байһан үйлэ хэрэг тухай хөөршэгты һаа. Энэхэн майн 18-да концерт, презентаци гээд минии түрүүшын аудиоальбомой презентаци болохоо байна. Энэмнай гээшэ хадаа юуб гэхэдэ, минии олон жэлэй һанаанда бэлдэжэ байһан энэ үйлэ хэрэг, минии хэжэ ябаһан энэ зохёохы ажалда аргагүй ехэ хэрэг бүтэжэ байна гэжэ хэлэхээ һананаб. Тэрэмнай гээшэ хадаа баһал ганса һанаанһаа бэшэ, тэрэмнай баһал мүнгэнһөө дулдыдадаг. Тиихэдэ хүн зон намда туһалжа, хамһалсажа, энэхэн аудиоальбомни түрүүшын нара харахаа байна. Нээрээшье, иигээд мүнөө һанаад үзэхэдэ, оперно театрай дуушадай ямар альбомууд байхаб гээд лэ һанаад үзэхэдэ, би лэ һаа, минии мэдэхээр, Дугаржаб Дашиев, Галина Шойдагбаевагай тэрэ нэгэ пластинканууд байгша һэн урдань, «Песни Бурятии» гээд нэрэтэй һэн гү, «Мелодия», студия «Грамзапись» гээд тэндэ гараһан. Тиигээд тэрэнэй һүүлдэ Валентина Цыдыпова нэгэ классическэ юумэнүүдые баһа нэгэ диск гаргаһан байдаг. Тиихэдэнь Ольга Жигмитова баһа нэгэ романсануудые гаргаһан байдаг. Харин танай тэрэ диск соотнай юун оронхойб? Энэ минии диск соомни гурбан CD дискнүүд ороно. Тэрэмнай гээшэ хадаа түрүүшын диск соо классическа романс, классическа аринууд, нэгэ романс гээд ороно. Хоёрдохи дискэнь, минии һанахадал, эгээ һайхан буряад дуунуудай суглуулбари гэжэ хэлэхэдэ болохо. Гурбадахи диск соо илангаяа гансал шэнэ дуунууд ороно. Тиихэдээ энэ дуунуудаа хаана бэшэһэн байнабта? Ямар студинуудаар? Улаан-Үдэдэ бэшэдэг юм гү, хаана бэшэдэг юм? Энэ дискые дэлхэй дүүрэн бэшээ гэхэдэшье болохо. Тэрэмнай түрүүшын классическа дискэмни Москва хотодо манай буряад шагнагшадта ехэ мэдээжэ бэлигтэй дирижёр Владимир Алексеевич Рылов, народный артист Республики Бурятия, лауреат Государственной премии России гэжэ нэгэ бэрхэ дирижёртой. Москва хотодо Гостелерадио России оркестртэй бэшэгдэһэн байна. Тиихэдэ баһал тэрэ студи соо Дарима Лхасарановнатай ошожо, Дарима Лхасаровна намайе дэмжэжэ, тэрэл студи соо фортепиано доро баһа нэгэ хэды һайхан дуунуудые бэшэһэн байнабди. Тиихэдэ шэнэ буряад дуунуудни Монголдо, Улаан-Баатар хотодо бэшэгдээ. Тэрэмнай Монголой опера болон баледэй театрай симфоническэ оркестртэй, Туулай хуу гэһэн ехэл бэрхэ ударидагшатай тэндэ бэшэгдэһэн байна. Тиихэдэ баһал буряад дуунууд фонограмма доро, мүнөө үеын аранжировка доро баһал гүйсэдхэгдэнэ. Зэ. Тиигээд энэ би танһаа юу һурахаа мартаад байнаб. Манай дамжуулга хаража байһан хүн зон нэн түрүүн лэ һуранхай байхал даа, айлшаднай өөрынгөө уг гарбал тухай хөөрэдэг, нютаг нугаяа хөөрэдэг гээшэ буряад һайхан заншалаараа. Би хадаа Агын тойрогой Дулдаргын районой Зүдхэли тоонто нютагһаа, тогтор хуасай уг гарбалтай, Ринчинэй Жамбалай 11 хүүгэдэй наймадахи хүүгэд боложо, алтан дэлхэй дээрэ бии болоһон басаган гээшэб. Эжымни намда Бэлигмаа гэжэ нэрэ үгэһэн. Тиигээд жаахан байхадаа хүнэй эгээл жаргалтай үе жаахандаа ямаршье һанаагаа зобохо, нэгэ тиимэ тархидаа абаха элдэбын асуудал юухэгүй. Наадажал газаагуур хотонойнгоо хүүгэдтэеэ нам насалдажал, уһанда орохо гэжэ хөөрэлдэхэбди. Тэрэмнай Рээбгэйнгээ гол ошоод умбахабди. Тэрэл нэгэл жараахайнууд шэнгил жаргалтайл саг байгаа. Урда хадаа гарахабди, сэсэг түүхэбди, мангир түүжэ эдихэбди, хибһэ малтажа эдихэбди. Тиигээд жаахан байхадаа бултал хорёо хото дээгүүр дүүлэхэ даа. Тиигээд лэ хүбүүдэй дахадаг байгаа. Али басагад гү хорёо дээгүүр? Хүбүүд басагад бултадаал. Хэншье үлэхэ дурагүй. Тиигээд нэгэ иимэхэн ушар һананаб. Платьяар ябаад, нэгэ хэтэд хорёогоо яахаб, абирхаб. Тиигээд нэгэ платье хахалбаб, хоёрдохи платье хахалбаб, гурбадахи платье хахалаад лэ, эжыһээ ехэ тон хүрөөд, шара эреэн платье нэгэ хара утаһаар томоор баряад шэдээб. Тэрээхэниие һанашахаб. Тиихэдээ эжыһээ эхэ гээшэмнай, тэрэмнай, эжытнай шангахан байгаал ха даа, шабхуурдадаг байгаа гү? Эжымни хадаал ехэл шанга бэрхэ. Ехэл шанга бэрхэ эжы. 11 хүүгэдые хүн болгожо, хүл дээрэнь табиха гээшэмнай баһал бэлэн хэрэг бэшэ. Тиимэһээ бидэ эжыдээ ехэ баяртайбди. Мүнөөмнай саг ехэл һэлгээ гээшэ ааб даа. Мүнөөмнай хүн олон хүүгэдыш ехэ үдхэхөө болиһон. Тиигээд олон хүүгэд байхадаа бэе бэеэ булта хараад, үндылгөөд, үндылгэлсөөд абажа эдихэ. Тэрэ ехэл һайн байгаал даа. Энэ концертын реклама дээрэ Ринчиновтанай бүлын ансамбль концертдэ хабаадаха гээд байна. Тиихэдээ энэмнай Агаһаа, минии ойлгоходо, олон зон ерэжэ, энэ концертдэ орохоо байна. Хэр олон зон, хэд юуд ерэхээ байнаб? Эжыдээ энэ һайхан хотходом хэлэнэ. Тэрэ интернет соо бэшээтэй байна гэнэ. Эжытэеэ, аха дүүнэртэеэ гаража, ансамбль ерэхээ байна гэнэ. Яаһан аягүй юм гээшэб гэжэ эжымни хэлэнэ. Юундэ гээшэб гээшэб? Тиигээд яаһан аягүй юм гээшэб гэжэ хэды дахин хэлээ. Тиигээд минии аха дүүнэрни нэгэ арбаад зон лэ лаб ерэхэ байха гэжэ һананаб. Минии ойлгоходо, танай эжы абатнайшье дуулдаг, аха дүүнэршни баһа хуу дуулдаг зон болоно. Тиимэ. Манай гэр соо дуулдаггүй хүн гэжэл үгы. 11 хүүгэд соо байхагүй. 11 хүүгэд хүн бүхэн шадал соогоол дуулаха. Тиихэдэ Дарима гээд дүү басагамни Улаан-Үдэдэ даажа амидардаг. Тэрээхэн дүү басагамни баһал дуушан болохо һанаатай. Минии багшада, түрүүшын багшада Надежда Казаковнада ошожо шагнуулаа һэм, тиихэдэм хэлээ һэн: «Бэлигмаа, энэ дүү басаганшни дуушан болоо, шамһаа үлүү дуулаха», — гэжэ хэлээ һэн. Тиимэ һайхан хоолойтой басаган. Тэрэ абам, эжымни хонгёо хоолойтой, а абамни тэрэ уужам хоолойтой, тэрэ нэгэ гоёор гарадаг, тиигээд тэрэ нэгэ уужамаар гоёор дуулдаг, тэрэ дүү басагамни Дарима гээд. Зэ. Тиибэл бидэн майн 18-най үдэр танай аха дүүнэрэй хоолой сэгнэхэбди, танаа шагнахабди, харин тиихэдэнь ондоо ямар дуушад орохоб энэ тоглолтодо? Энэ тоглолтодо манай театрай залуухан хүбүүд басагад оролсохо байна. Тэрэ диск соо намтай дуулалсаа. Тэрэмнай хэд гээшэб гэхэдэ, Ольга Жигмитова, Аюна Базаргуруева, Мэргэн Санданов гээд залуу тенор манай дуушан, Агаһаа уг гарбалтай Сүлтим Дашапылов гээд аргагүй һайхан тенор хоолойтой хүбүүн. Тиихэдэ Улаан-Баатар хотоһоо «Наран гэрэлэй» Ундрал гээд нэгэ һайхан хоолойтой хүбүүн буужа ерэхэ. Тиихэдэ манай театрай залуу дуушан Солбон Лубсанов гээд баһа оролсохо. Харин энэ мүнөө хэлэһэн зонууд соотнай ехэ дуулагдаа, шагнагдаагүй олон залуу хүбүүдэй нэрэнүүдые нэрлэбэт, тэрэ ехэ һонирхолтой байха. Харин «Наран гэрэлэй» Ундрал гэжэ дуушаниие 2006 оной Алтарганада манай Улаан-Үдын оперно театр соо шэнэ үеын дуунай конкурсдо би шагнаһан байнаб, нээрээшье һайхан хоолойтой хүбүүн. Тэрэ хүбүүнтэй сугтаа ямар дуунуудые дуулахабта? Тэрээхэн хүбүүнтэй «Далай ламын магтаал» гээд Юрий Эрдынеевэй хүгжэм дээрэ. Тэрэ нэгэ аргагүй һайхан магтаал. Хоюулаа дуэт боложо тэрээхэниие дуулахабди. Тиихэдээ танай диск соо эдэ залуу дуушаднай хуу булта тантай сугтаа дуунуудые дуулалсаһан болоно, зүб гү? Тиимэ, булта дуулалсаа. Юуб гэхэдэ, энээхэн залуу хүбүүд басагад, минии лэ һанахада, бултал ерээдүйн одод болохо. Зай, тиибэл, за, түгэл ошожо хараха, шагнаха баатай болонобди. Тиигээд энэ дискдэ, мэдээжэ манай, минии лэ һанахада, тэрэл нүгөө Базар Цырендашиевна, Анатолий Андреев, Юрий Эрдынеев гэхээ эхилээд лэ, Найдан Дамирановай гээд, тэрэ манай мэдээжэ композиторнуудай, Владлен Пантаевай дуунууд орохо. Харин шэнэ дуунууд гэхэдэ, ямар композиторнуудтай сугтаа хүдэлжэ, тэрэ 10 гаран шэнэ дуунуудые бэшэһэн байнабта? Энэ диск бүтээжэ, аргагүй ехэ ажал хэгдэһэн байна гэжэ мүнөө болоходо би тиижэ ойлгожо байнаб. Монгол нютаг ошожо даа, Монголой эгээ мэдээжэ, талаан бэлигтэй, Монголой композиторнуудай дээжэ болохо Шарав гэжэ композитор, тиихэдэ Жанцаноров гэжэ аргагүй мэдээжэ композиторнуудта дуу захижа, хоолойдоо тааруулжа, дуунуудые бэшүүлһэн байнаб. Тиихэдэнь манай эндэхи композиторнууд хэд бэ? Манай буряад композиторнууд гэхэдэ, Базар Цырендашиевай нэгэ шэнэ дуун «Аргалиин дабаанда» гэжэ, тэрэмнай Агын нютагай Аргалиин дабаан тухай дуун. Тиихэдэ Баттулга гээд манай эндэ ажамидаржа байһан талаантай хүбүүн Баттулгын нэгэ дуун байна. Монгол нэгэ Баасандоржо гээд нэгэ залуухан хүбүүнэй дуун байна. Би харин хараһан байна гээшэб даа, тэрэ танай дискые, Бата Бальжинимаев гээд бэлигтэй Агын композитор байна. Тиихэдэнь баһал залуу композиторнууд гээл даа. Энгельсина Гармаева, Дулма Сунрапова хоёр, тиимэ, аха? Тиимэ. Дулма Сунраповада нэгэ дуу захяа һэм би. Басагантаяа дуулахымни дуу бэшэжэ үгыш даа гэжэ. Тиихэдэмни «Нютагни хүлеэнэ» гэжэ нэгэ зохидхон дуу бэшэжэ үгөө. Оо, тиихэдээ ганса танай аха дүү бэшэ, үшөө басагантнай баһа тайзан дээрэ гаража дуулалсаха болоно. Тиихэ. Басагантаяа гаража дуулахабди. Аха, тэрэл нээрээ ехэ һонин юм байна. Тиимэ бурханай талаантай, эхэ эсэгын үгэһэн тиимэ бэлигтэй гэр бүлэтэй гэжэ танилсаха гээшэ нээрээ үдэр бүхэндэ тиимэ үйлэ хэрэг гээшэ боложо байдаггүй гээшэ ааб даа. Харин танай эжы абатнай гээд лэ гэртээ танда дуунда һургажа байдаг зон байгаа гээшэ гү? Эжы абамни лэ Баян талын аялга алгадангүй шагнаха, шагнадаг һэн. Тиигээд би жаахан һургуулиин байгаад, эжымни иигээд хүнэй дуулахадань хэлэхэ: «Энэ Болот Бороев дуулажа байна», — гэхэ. Тиигээд шагнахабди. «Энэ Дугар Шабдашиев дуулажа байна», — гэхэдэнь би һанадаг һэм би: «Энэ хоолойнуудынь яагаад илгаруулна хаб?» — гэжэ би ехэ һанадаг һэм би. Тиигэжэ намда ехэ нэгэ юм болодог һэн. Һонин байгша. Һонин байгша. Тиижэ болоо, арадай дуу гээшые дуулдаг байгаа гү? Эжымни дуулдаг, «Алтаргана», арадай дуу. Гэртээ иигээд оймһо юумэ иигээд оёжо байхадаа дуулдаг һэн, минии жаахан байхадам. Тиимэ, мүнөөшье дуулаха. Мүнөө концертдэ ерэжэ баһа дуулалсаха. Мүнөө концертдэ ерэжэ дуулалсаха. Тиихэдээ Ага дээрэ аргагүй лэ ехэ бэлэдхэл хэгдэжэл байһан байха, тайзан дээрэ гараха гэжэ нээрээшье бэлэн хэрэг бэшэ. Үшөө оперно театрай тайзан дээрэ. Тиимэ, аха дүүнэрни ехэл харюусалгатайгаар: «Бэлигмаа, бидэшье яажа гаража дуулаха гээшэбди?» — гэжэл хонходо. Би хэлэнэб: «Ерээгүйдэтнай лэ аргагүй лэ даа. Ерэжэл хабаадалсыт даа», — гэнэб. Аха, ехэл һонин юм байна. Тиигээд Бэлигмаа өөрөө хэзээ түрүүшынхиеэ тайзан дээрэ гараһан байна? Садикта байгаад баһал дуушан хүнэй тоодо ородог байһан би. Тиихэдээ нэгэл табатайхан лэ байгаа хаб даа гэжэ һананаб. Манай Зүдхэлиимнай дом культуры, соёлоймнай байшан манай округ соогоо эгээ ехэ. Балкон юумэтэй, тайзамнай эгээ томо округ соогоо ороходоо. Тиихэдээ тэрэ тайзан дээрээ гаража түрүүшынхиеэ дуулаһан байнаб. Тэрэ хүүгэдэй сэсэрлигтэ дүрбэтэй, табатай байхадаа. Тии. Ямар дуу дуулаа? Юрий Ирдынеевэй «Табан хурган» гэһэн дуу гүйсэдхэгһэн байгдана. Тэндэ хэниинь боложо дуулаа? Тэрэмнай тэрэ табан хурган тухай. Би эгээ жааханиинь байгаад, тэрэ «Бишыхан шэгшүүдээ» болжо, тэрэ «Бишыхан шэгшүүдээ» гэжэ дуулагша һэм. Тиигээд мүнөөшье болотор Зүдхэли нютагаархимни: «Бэлигмаа, ши һаял шэгшүүдэйгээ харуулжа дуулажа ябадаг юм бэшэ гүш?» гэлсэдэг. Тиихэдээ нилээн хүн зоной тиижэ һанахаар байгаа хадаа, нилээн олон дахи «Бишыхан шэгшүүдээ» гаражал дуулаһан хүүгэд байгаа гээшэ аабта даа. Һургуулидаашье баһал дуула дуулаһаар лэ саг үнгэрһэн байха. Тиимэ даа. Би өөрөө баһа хатархажа дуратайб. Тиихэдэ тэрэ художественная самодеятельностьдол тэрэ бүхы дуунай номернуудта ороод лэ хатарангүй үлэшэһэн юм би. Нээрээ Зүдхэли нютаг гээшэ ехэ һайхан соёлой байшантай. Тиихэдээ өөрөө жаа байхадаа энэ Буряад драмын театр, оперно театр гээшэмнай баһал урдань хуу гастрольдо ябадаг байгаа гээшэ аабта даа. Эдэ артистнуудые, артистнарай концерт юумэ харажал өөдөө болоһон байхат. Аргагүйб даа. Автобусай ерээд лэ артистнуудтай тогтоходонь лэ, тэрэ автобусай гороолоод лэ гүйлдэхэ, артистнуудые хүлеэхэ, тэдэмнай мүн бэшэл зон гэжэл һанагдадаг байгаа жаахандаа. Тиигээд тэдэниие гээд хаража байхадаа артист болохоб гэһэн тиимэ бодол түрэһэн байна гү? Би гээд һанахадаа, тон артист болохоб гэжэ ехэ бодолгүй байгаа ха даа гэжэ һананаб. Нэгэ һургуулиин байгаад, нэгэ суг һурадаг басагандаа хэлэһэн байнаб. Артист болохо гүш гэхэдэнь, үгы гэжэ хэлээб. Юундэб гэхэдэ гэжэ, нэгэл залуудаа автобуста һуугаад лэ, гэнтэ мэдэхэдэшни үһэншье сайгаад лэ, баһал автобус соогоо ябажа байхаш гэжэ. Хаанаһаа тиимэ бодол ороһон юм бэ, би мэдэнэгүйб. Нилээн лэ олон артистнар автобусаар Зүдхэли руу ерэдэг байгаа гээшэ ааб даа тэрэ үедэ. Үшөө удаадахи асуудал гэхэдэ, энэ диск соо харахадамни минии, «Дүн хамта» дээрэ 33 дуун оронхой байна, долоон классическа, тиигээд 26 буряад дуун оронхой байна. Тиихэдээ та өөрөө буряад дуу дуулаха дуратай болоно гүт? Буряад дуу дуулаха би аргагүй дуратайб. Буряад хэлэндээ дуратайб. Тэрэ энэ үни сагһаа хойшо энэ дуунуудые дамжажа, энэ соёл гэхэ гү, тэрэ урдандаа хүн зон яажа байдаг байгааб, тэрэ бултал дамжажа дуугаар лэ ерэдэг лэ гээшэ ааб даа. Тиихэдээ буряад дуунда би аргагүй дуратайб. Тиимэл даа, дуун гээшэмнай түүхэ, дуун гээшэмнай манай баялиг, манай соёл болоно гээшэ ааб даа. Тиигээд мүнөө маанадта нэгэ арадай дуу бэлэглэхэ гүт? Туршая. Нэгэ зохидхон дуун, арадай дуун гээшэмнай тэрэ хүн арад зоной зохёоһон. Тэрэл хүн һанаһанаал дуулажа, зохёожо тэрэ табиһан. Элһэн добоодо тэнжэлгэн, эльгэ тальбара зоргон догоо. Эжы лабаада тэшэлгэн, энэхэн бэемни зоргон догоо. Ангар мүрэндэ тэнжэлгэн, ан гэрын тальбара зоргон догоо. Абал эжыдэ тэшэлгэн, эдархан бэемни зоргон догоо. Иимэхэн нэгэ дуун. Һайн даа. Энэ танай диск соотнай арадай дуунууд орохо болоно гү? Энэхэн дуун намда ехэ һайшаагдаһан үнинэй. Тиигээд лэ энэхэниие оруулха гэжэ бодоһон байнаб. Но ехэ зохидхон удхатай дуун. Тиихэдэ баһал «Хүрин хээр» гээд үшөө нэгэ арадай дуун Тэрэ эхин дүү ахайнартаяа дуулахаб. Оо, танай ахай абгайнартнай тиихэдэ хуу дискдэ оролсоһон болоно. Тиигээ. Аха. Тиигээд энэ дискэнтнай нэрэ «Абын үндэр үреэлээр» гэжэ нэрэтэй байна. Тиихэдээ энэ нэрыень тайлбарилжа үгөөт. Энэ эхин бүтээжэ байһан ажални мүнөө болоходоо абадаа зорюулагдаба, абынгаа һайхан дурасхаалда. Абамни энэ эхин диск хүлеэжэл байгаа. Тиигээд хараха тиимэ юугүй байгаа хадаа гэжэ һананаб. Заяагүй. Заяагүй байгаа хадаа гэжэ. Абамни лэ ехэл хүхихэ байгаа, омогорхохо байгаа. Тиихэдээ энэ абынгаа нангин дурасхаалда зорюулагдаһан энэ диск бүтээгээд байхадаа, нээрээшье абатнай энэ концертдэ ерэжэ заатагүйл ехэл баярлаха, нээрээшье омогорхохо байгаа. Тиихэдээ түрүүн танай концертнүүдтэ ерэжэ харажал байһан байха, тиимэ гү? Тиимэ даа. Эгээ түрүүн би академияа Татьяна Бадмажаповна Шойдагбаевада дүүргээд, дипломная работа гээд «Кармен» гэжэ Бизэн опера соо Микаэлла гээд эгээ түрүүн минии томо ажал болоно. Тэрээхэниие дуулахадам абам Зүдхэлиһөө зорижо ерэжэ шагнаа һэн. Тиихэдэ баһал энэ сольно концертнүүдтэмни ерэжэ баһал шагнаа һэн. Харин нээрээшье мүнөө болохоо байһан энэ концерт нилээн тиимэ һайхан удхатай, юуб гэбэл, энэмни мүн тоосоото концерт бэшэ, харин шэнэ дискын мүндэлжэ байһан тиимэ һайхан үдэшэ болоно гээшэ. Тиигээд дуушан Бэлигма Ринчинова олон конкурснуудта хабаадаһан гэжэ би мэдэнэб. Тэрэ Бадма Балдаковай конкурсын гран-при, тиигээд лэ Лхасаран Линховоиной мүрысөөнэй лауреат, тиихэдэнь Монголдо боложо байдаг ехэ нэрэтэй Монголой арадай баатар Пүрэвдоржын конкурсдо ошожо баһал нэгэдэхи һуури эзэлһэн байнат. Энэ конкурснууд тухай, ямар конкурс тухай хөөрэмөөр мүнөө байнаб? Конкурс бүхэн дуушанда гээшэ хадаа ехэл тэрэмнай харюусалгатай хэрэг гээшэ ааб даа. Тиигээд тобшохоноор конкурс бүхэн хөөрэхэ болоо һаа, тэрэ Бадма Балдаковай конкурсдо ошожо гран-придэ хүртэһэн байнаб. Тэрэ хадаа намдал ехэл үнэтэй сэнтэй. Тэрэ эхин конкурсдо Бадма Балдаковай «Инаг шамдаа» гэһэн романс гүйсэдхэжэ, эгээ һайнаар гүйсэдхэһэн гэжэ баһа нэгэ дипломдо хүртэһэн байнаб. Тиихэдэ тэрэ эхин конкурсын удаа Монгол ошоһон байнаб. Монголдо ошожо, Пүрэвдоржугай өөрын хараһан, минии гар барижа. Тэрэ Монголдо байхада иигээд бултал монгол хэлээр хуу хөөрэлдэнэ. Тиигээд би шууд холоһоо, тэрэ гадаадһаа ерэһэн хүн хадаа хадаг баряаб ошожо, ложа соо һуугаа. Тиигээд ошоод иигээд хадагаа барихадам, «Желаю удачи» гэхэ юм гээм би гээд. Нэгэ ямар байгаа. Тэрэ нэгэ өөрын дүтэ залдаг шүү. Залдаг шүү. Харин Пүрэвдоржугаймнай тии баһал Буряадһаа гарбалтай, буряад хүн гэжэл өөрөө омогорхожо ябадаг хүн. Тиихэдэ ехэ нэрэтэй дуушан байгаа. СССР гүрэндэ тэрэ Чайковскийн конкурсын жюриин гэшүүн гээшэмнай тэрэмнай. Монголой ажалай баатар, ехэл хүндэтэй бэрхэл хүн байгаа. Тиихэдэ 1999 ондо Агада үнгэргэгдэдэг Лхасаран Лодонович Линховоиной конкурсдо ошожо хабаадаһан байнаб. Тэндэ тэрэ үедэ тиихэдэ гарай утаһан гэжэ байгаагүй. Тэрэл бэшэгээр бэшэлсэдэг үе байһан юм ааб даа. Тиигээд ошоходомни хоёр дүү басагадни. Нэгэ басагамни һургуулиин, нүгөөдэ басагам, хоюулаа һургуулида һуража байгаа, гурбуулан хабаадаабди. Хуу нэгэ конкурсдо хуу дуу дуулажа. Хуу дуу дуулажа. Һургуулиин үхибүүд ари романс дууладаг юм гү? Үгы. Тэрэтнай тэрэ иигээд бүлэг бүлэгөөрөө иигээд лэ хабаадана. Хүн өөрынгөө бүлэгтэ. Тиигээд абгаймни хэлээ һэн: би аргагүй конкурс ошожо шагнажа, дуушадые шагнажа, һайхан дуу шагнахаа ошоод, гурбуулаа ерэхэ гэжэ мэдээгүйб, таанадтай хойноһоо һанаагаа зобоод, зүрхэм үбдэшөө гэжэ хэлээ. Тиихэдэ абамни баһа зорижо ерэжэ шагнаа маандые. Тиигээд һүүлдэ Зүдхэлиин нэгэ хүбүүн намда хөөрэнэ. Абатнай гээд ондоо хүнэй дуулахада, иигээд, иигээд һуугаад шагнана гэнэ. Тиигээд басагадайнгаа гарашанхайн хоолой юумэ заһаад лэ һуужа ядана гэнэ. Һанаагаа зобоно. Тии, һанаагаа зобоно. Тиигээд тэрэ конкурсын боложо байхада, минии дуулахаа гарахадамни, басагамни тэсэ гэжэ хэлэһэн байгаа. Тиигээд тэрэтнай уйгаргүйгөөр һанаагаа зобоно гээшэ ааб даа. Тиигээд һүүлдэнь уже лауреат болоод, гурбадахи мүн гала-концерт хабаадахада намайе хэлэбэ, би гараад, лауреат третьей премии гээд гараад, дохижо ябаһан зал соо «Бэлигмаа» гээд папам шангаар намайе уугалжа эхилээ. Нээрээ баярлажа байба. Баярлаад, аха. Басагамни харангүй, шунангүй гэжэ һанаа. Хүнэй ажабайдалда гээд баярлаха саг гээшэ тиимэ олон байдаггүй гэжэ хэлэел даа, ехэнхидээ нэгэл юрьеэн соо бүхы сагнай үнгэршэдэг. Тиигээд аба эжы гээшые баярлуулжа байха гээшэ. Минии һанахада, Бэлигмаа дуушан нээрээшье абынгаа нэрые нэрлүүлжэ, нилээн тиижэ омогорхуулжа, жаргуулжа байһан лэ дуушан басаган юм байна гэжэ һананаб. Эжымни хэлэдэг. Хүн яахадаа иигэжэ хэлэдэг бэ даа гэжэ. Санжадаа һажаажа дуушан гэхэгүй лэ, жамбалаа л һажаажа дуушан гэхэ гэжэ. Эжымни тиижэ хэлэдэг. Тиихэдэ би һанахадаа, хүн хадаа аба эжын буянгаар хүн лэ ажаһуудаг гэжэл би һананаб. Тиихэдээ аба эжын үгэһэн лэ хоолой гээшэ ааб даа. Тиигээд энээхэн диск соо абамни ехэ энээхэн диск хүлеэжэ байгаа. Хүлеэхэһээ гадна абатаяа хоюулан нэгэ дуу дуулаха байгаабди, дуэт. Тэрээхэн дуу абамни лэ сээрэлдэхэ гэжэ байтараа бурхан болоо. Энэ мүнөө энээхэн ажалаа бүтээжэ байхадамни би һанаандаа һанахадаа, абамни намда туһалжал байдаг гэжэ һананаб. Тиихэдэ энэ зохёохы хэжэ ябаһан ажални аба эжын буянгаар бүтэнэ. Энэ дуунай үгэнүүд байха. Шэнэ дуунай мүн «Бурхан абамни хамгаалдаг, эжымни туһалдаг» гэжэ. Тиихэдэ «Абын үндэр үреэлээр» гэжэ энээхэн нэрэ соо ехэл, минии һанахада, ехэл гүнзэгы удхатай. Тиимэл даа, юуб гэбэл, абатнай танай дуулажа байһан дуунуудые ехэ шагнаха дуратай байһан гэжэ хөөрэһэн байнат. Тиигээд минии һанахада, ямаршье аба гэжэ хэлэел даа, хүүгэдэйнгээ дуу дуулахые гү, или ямаршье даа ондоо ажалаа һайн хэжэ байхада, хуу баярлажа байдаг зон гээшэ ааб даа манай абанар, эжынэр. Тиимэ даа. Абамни аргагүй намда этигэдэг, найдадаг байһан. Басагамни хүнэй зэргэ хүн заабал болохо гэжэ. Тиигээд лэ абынгаа тиижэ найдадаг намдал байһан хадам би лэ ажалаа һайнаар хэхэб гэжэл би оролдохоб. Тиихэдээ майн 18-да үнгэрхэеэ байһан, манай опера болон баледэй театр соо үнгэрхэеэ байһан «Абын үндэр үреэлээр» гэһэн тоглолтодо телехарагшадаа урия. Энэ концерт нааданда аргагүй олон шэнэ буряад дуунуудые шагнахабди, хажуудань үшөө классическа ари, романснууд байха, залуу һайхан буряад дуушад, залуу оперный театраймнай залуу солистнууд гаража, дуунуудаа бэлэглэхэ юм байна. Таашье буряад арад түмэн зондоо энэ майн 9-эй һайн үдэр үшөө юу хэлэмээр байнаб? Энээхэн Илалтын һайндэрөөр һаншаг, сагаан, буурал эжынэрые, абанарые бултыень һайндэрэй баяр хүргэжэ, бултандань дэлхэйн гурбан зөөлэниие эдлэхыетнай үреэнэб. Тиихэдэ энээхэн бүтэжэ байһан дискые энэ буряад арад зондоо би сэдьхэлһээ бүтээжэ, буряад арад зомнай буряад дуунуудые шагнажа, хэлээ мартангүй, соёлоо һэргээжэ байг лэ даа гэжэ хэлэхэ байнаб. Буряад һайхан заншалнай бүгэдэ зоноо нэгэдүүлжэ байг. Буряад һайхан дуунууднай бусад холуур зэдэлжэ байг гээд, энэ хуудаһаяа дүүргэе. Аалиар, нүхэд, аалиар. Юумэ бүтэергыт, аяга табаг бухангиргыт. Эхэ амаржа байна. Хүлөө богоходо һайсаршаад, шэмээгүйгөөр орогты. Харана гүт, шалань угаагаатай, ялайсаршаатай. Үглөөнһөө үдэшэ болотор хүл дээрээ, хүл дээрээ үнгэргэдэг ха юм даа. Гэр соохи өөдэ татаха, сэбэрлэхэ, тооһыень аршаха, уһа түлеэн, тиигээд лэ үдэр бүхэндэ хододоо хэтэдээ: эжымни даа, алтамни даа. Эхэ. Эхэ. Юун гэһэн нангин үгэ гээшэб. Байгаа замби, хүнүүд, ажабайдал, сэсэгүүдэй хангал, дуун хүгжэм, бууда, бууда эдэхэн гурбан үзэгүүд соо багташаһан шэнги. Эхэ, эхэ, һаранууд, жэлнүүд, үенүүд үнгэрхэл, хада уулашье һаа хамхархал, уһан далайшье һаа шэргэхэл, хүнүүд үхэхэл, түрэхэл. Байдалнайшье, зан абаримнайшье тиихэдэ хубилхал. Теэд ши, гансал ши хубилангүй үлэхэлши даа. Мүнөөхи һанаа үнөөн, мүнөөхил найргүй һүнинүүд. Эжымни даа, алтамни даа. Юртэмсын агууехэ хуули хайра үршөөл хэндэшье үгэдэггүй. Үри хүүгэдшни бэеэ хүсэнэ. Ши үтэлнэш. Үри хүүгэдшни һамга абана, хадамда гарана, үхибүүдтэй болоно. Ямар ехэ баяр гээшэб. Үри бэешни үри бэетэй болоо. Үри бэетэй. Үриншни баяр шиниил баяр ха юм даа. Дахяад лэ ши үе мүсынгөө шархирхые мартажархёод, аахилан уухилан, амияа бүтэн ябажа, шашхамхайхан, нялсагайхан амитадые бүүмэйлжэ, хадагалжа ородогши. Эжы, һуурыень һэлгэжэрхёоройгтыл даа. Тэндэ һүн байха гээд, бэри хүбүүн хоёршни кинодо, нааданда ябашаха. Залуунууд ха юм даа. Наранайнгаа эртэдэ Наһанайнгаа залууда ябаг, хүхиг, сэнгэг лэ. Шамда юун даа? Өөрынгөө наһа эдлээш. Дулаан гэртээ ашанараа хараад, халуун сайханаа һорсогоожо һуугыш даа. Хүбүүншни эрдэмтэй, номтой, арад зондоо хүндэтэй гээшэ. Бэришни шье яаха һэм даа. Залуу ха юм даа. Хүнэй үри бэеые юун гэжэ муушалхаб? Сагай ерэхэдэ ойлгоно бэзэ. Гансал өөһэдөө эбтэйхэн, хэрүүл шууяагүйгөөр һууһай даа. Унтахаяа хэбтэхэш. Үе мүсэшни шархираад, үргэһэн нойршни хүрэхэгүй. Элдэб юумэн тухай бодохош. Бодолнууд, бодолнууд. Залуу наһаяа, түрүүшынгөө дурые эшэмхэйхэн, аймхайхан, дүй дүршэлгүйхэн бэри ябаһанаа һанахаш. Тиин үнгэрһэн юумэн үүлэнэй соорхойгоор харбаһан наранай айлшадал холын холоһоо хүрэжэ ерэхэ. Гансаардалга. Хүхеэр үхибүүн, залуу наһан нёлбоһон. Ажал, ажал, ажал. Хүлеэлгэн. Хүлеэгөөш, хүлеэгөөш. Мүнөөшье болотор хүлеэһэн зандааш. Магад, теэд нүхэршни бусажа ерээгүй даа. Хаанаб даа нэгэтэ халюун дайдынгаа хүрьһэн доро хэбтэнэл даа хани нүхэршни. Аймшагтай дайнай гал хутар абаашаа даа дурыешни. Оршолонто хаданууд, уняарта холын хизаар, үншэн гансахан зүрхэндэ үрэ найдал асарнагүй даа. Адхарһан нюдэнэйш нёлбоһон аршаан шэнги арюуншье һаа, мүнхын уһан бэшэл даа. Дэмбэрэлтэ нангин дураншни дэлхэй шэнги мүнхэшье һаа, амидыруулха хүсэн бэшэл даа. Хубхайрһан гашуудалда хэмэлүүлһэнэй хэрэг юрэдөө бии аал даа. мартыш, эхэ, үнгэрһэн юумые. Мартыш даа. Олон хүнүүд дурыеш һураа, ши арсадаг байгааш. Эхэтэеэ байһан хүүгэд үншэрдэггүй юм. Хүбүүншни тулиха, ядарха гээшые мэдэнгүй ургаа. Гэбэшье ши өөрөө үншэрөө һэнш. Баарһаамни, ямараар үншэрөө һэмши. Хэндэшьеб эрхэлхэ, хасараараа шэрүүн үргыень үрэхэ, тамхинай мохёор анхилһан уралыень тэмтэрэн бэдэржэ, таалаха дураншни хүрэдэг бэлэй даа. Залуу байгааш. Оройдоол хорёодтой. Тиибэшье бэеэ баридаг. Үншэрһэн дураяа хүбүүндээ, гансал хүбүүндээ үгэдэг байгааш. Эжымниш даа. Алтамниш даа. Саг гээшэ мэдэгдэнгүйгөөр үнгэршэдэг юм байна. Хөөрхыешни, наһаншни ошожол байна. Эндэ тэндэшье хадхана. Үе мүсэшье шархирна. Аршаанда һуудаг һаа, һайн байгаа. Теэд ашанартайш хэн байхаб? Хүбүүн бэри хоёршье ажалдаа. Хэбтэнэш, хэбтэнэш. Һүүжээ урилнаш. Теэд үргэһэншни хүрэхэ юм бэшэл байна. Хүүгэд, бодогты, ажалһаа гээгдэхэтнай гэжэ эхэ үглөөгүүр хүбүүн бэри хоёроо һэреэнэ. Ашанарынь үни һэришэнхэй, өөһэдынгөө хэлэн дээрэ шулганалдан хэбтэнэ. Сай эдеэн бэлэн болонхой, уурал һабан шаршаганна. Саг хойшоо ходоржол байна. Хүүгэд, бодогты гэдэг хүмнайшье нэгэтэ үглөөгүүр байхагүй даа. Гансал будильник часы жэнгирэн тэдэниие һэреэхэ. Яахабши даа. Сагай эрхэ иимэл даа. Мартагдахал юм аабза. Мартагдаха. Эхэ маниие мартадаг байгаа гү? Үгы даа. Үгы. Харин бидэ мартадаг байгаабди. Бидэ, түрэһэн хүүгэдынь, мартадаг байгаабди эхые. Нойргүй һүнинүүдэйтнай түлөө. Һанаа үнөөн боложо үнгэрһэн залуу наһанайтнай түлөө. Бултанай түлөө, эхэнүүд, манай мүнхэ дуран, ажабайдалаймнай гэрэл, найрамдал. Хүлисыт даа, хүүгэдээ, һэшхэлгүйхэн хүүгэдээ. Бидэнэр, һэшхэлгүйхэн хүүгэдшни, замбуулинай нюусые таанабди, он жэлнүүдые ахинабди. Уһа мүрэнүүдые хаанабди, уран шүлэг зохёонобди, гүрэн түрые хүтэлнэбди. Теэд шамайгаа, гансал шамайгаа мартанабди. Энээнэйшье түлөө хүлисөөрэйт, хүлисөөрэйт, эжымни даа, алтамни даа. Аляар, аляар, нүхэд, юумэ бү түбирэгыт. Аяга табаг бү ханжирагыт. Аляар, аляар гэнэб танда, далайн саагуурхид. Энэ галзуу зэрлиг хүгжэмөө болюулыт. Түмэр түжөө наяруулхаяа намдыт гэжэ бүхы эхэнүүдэй зүгһөө хэлэнэб. Үгы, захирнаб. Эхынгээ үгэ дуулахагүй гэжэ үри бэе байдаг юм аал? Мүн таанадшье дуулаха бэшэ гүт? Дуулаха бэшэ гүт, бэшэ гүт? Эхэ амаржа байна. Эхэ. Амар сайн, хүндэтэ харагшаднай! Мүнөөдэр манай студидо холын айлшан, Агын Буряадай тойрогой гүрэнэй үндэһэн дуу хатарай «Амар сайн» театрай директор Базар Жапович Дамдинов. Сайн байна. Да. Базар Жапович, урданай буряад ёһо заншалаар халуун аяга сайгаараа танаа угтажа байнабди. Болоно. Базар Жапович, манай уулзалга хадаа Агуу һайндэртэ тудалдаад байна. Мүнөөдэр майн 9. 1945 ондо Агуу Илалта мандажа, бүхы энэ манай Росси гүрэн соо ажаһуугаа зондо ехэ баяр асарһан гээшэ аабза. Үбгэ эсэгэнэрнай, эжы абанарнай энэ һайндэрые һайн һанадаг, баясадаг үнэн зүрхэнһөө. Тиигээд энэ дуулим һайхан Буряад ороноймнай телевизор харагшадта хандажа, ямар амаршалга хэлэхэ байнабта? Май 9 гээшэ манай үетэндэ ехэ уйгаргүй шанартай һайндэр гээшэ ааб даа. Аяар 1945 ондо Агуу ехэ дайн даража, манай ород гүрэн булижа гараһан байна. Тиигээд бидэ хара багаһаа хойшо энээхэн нааданиие, найрые дэмжэжэ, хуу үзэһэн өөһэд дээрээ ямар шадал оролдолго гаргажа, баатарлиг гаргажа, манай гүрэн дайе баталһан гээшэб гэжэ хуу мэдэнэ гээшэ аабзабди. Тиигээд би хэлэхэ байнал даа, энэ жаргалтай, энэ байдалай үеэр, энэ һайхан байдалда байжа байһан арад зоноо саашадаа хэтэ мүнхэдөө дайн гээшые үзэнгүй, ами даража, һайнаар үри хүүгэдээ хүндэлгэжэ, бэеын энхэ элүүр байг лэ даа гэжэ хэлэхэ байнаб. Һайн даа, үреэл тогтохо болтогой. Базар Жапович, тиигээд манай уулзалгын зорилго хадаа энэ майн 14-дэ Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ Буряад драмын театрай тайзан дээрэ танай гүрэнэй үндэһэн дуу хатарай «Амар сайн» театр шэнэ гоё гэгшын концерт харуулхаяа байна. Тэрэ концерт тухайгаа тодорхойгоор тайлбарилжа хөөрыт. Манай тойрогой театр бии болоһонһоо хойшо 20 гаран жэл болобо, 22-дохи жэлээ ябажа байнабди. Тиигээд энээхэн 22-дохи жэлэйнгээ театральна сезондо хөөрэлдэжэ, энэ майн 13-най үдэр, 14-нэй үдэр манай урдаа хараха Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ драмын театр ерэжэ, арад зондоо, Ага тойрогойнгоо, Забайкалын хизаарта байдаг буряадай зүгһөө бидэ өөһэдынгөө хатар наада, дуу хүгжэмөө асаржа, энэ түб хотодо, Улаан-Үдэдэ ажаһуудаг арад зондоо бэлэг болгон, «Хабарай үдэшын наадан» гэжэ проект асархабди. Тиигээд жэл бүридэхи бидэ ябажа байдаггүй. Энэмнай холо байдаг гээшэ ааб даа, нэн түрүүн. Тиигээд ерэжэ ошожо байхада баһа ехэ гарза гарадаг. Тиигээшье һаань хэды жэл болоод лэ ерэхэ гэжэ оролдодогбди. Тиигээд мүнөө энэ проект һанаад үзэхэдөө, хажуугаарнь бидэ манай гүрэнэй түмэр замын, Российские железные дороги гэжэ байна. Энээнэй баһа бүтээжэ байһан «Второй тур» гэжэ Улаан-Үдэ хото дээрэ болохо. Тэрээндэ хабаадангаа нэгэдүүлэн энэ наадаа харуулхаа ерээлди даа. Тиигээд энэ мүнөө ерэгшэ коллектив соотнай нэрэтэй солотой ямар хатаршад, ямар дуушад бии гээшэб? Энэ 20-ёод жэл соо манай залуу һүрэг, 20-ёод жэл хүдэлһэн хүбүүд басагад бии. Тиигээд хажуугаарнь залуушуул байха. Тиигээд тон наһатай мүнөө болоод байхадаа Бабалаев Леонид Бимбаевич гэжэ манай гүрэнэй заслуженный артист России ажал хэжэ байна. Тиигээд Забайкалиин хизаарын заслуженный работник культуры гээд Доржо Болотов гэжэ дуушан байха. Тиигээд манай Агын тойрогой заслуженный работник культуры Агинского Бурятского автономного округа гэжэ олон ажалшад бии. Тэдэнээ тоолоод үзөө һаа, хүгжэмшэн Дониров Баяр Бальжинимаевич олохон жэл хүдэлжэ байна. Дуушан Марина Дугаржаповна Цырендашиева байна. Хүгжэмшэн Мишикова Долгорма. Хажуугаарнь хэн, Аюна Базаргуруева. Эдэ олон, олон нэрэтэй солотой зон ажал хэнэл даа. Аха, мүнөө гээд танай концерт харахаа ошоһон хүнүүд ямар дуунуудые, ямар композиторнуудай дуунуудые шагнаха аргатайб? Мэдээжэ, манай буряадаймнай мэдээжэ композиторнууд байна гээшэ даа: Базаран Цырендашиев, Андреев, Пурбо Найданович Дамиранов. Эдэл олон дуунуудые манай дуушад дууладаг. Тиигээд баһа Монгол гүрэнэй урдаа хараха баһал композиторнуудай дуунуудые дууладаг. Тэрэ мэдээжэ композитор Шарав гээд байха гээшэ ааб даа. Тиигээд Агын тойрогтомнай баһа өөһэдын композиторнууд байха бшуу даа. Тиигээд эндэ Бата Бальжинимаевич Бальжинимаев гэжэ мэдээжэ болоһон «Агамнай» гэжэ дууе эндэ, тэндэ отол дуулажа байдаг гээшэ ааб даа, тэрээхэнэй автор юм байна. Тиимэ, Ринчин Балдашиев гээд ехэ һонин композитор байһан, мүнөө бурхандаа ошоһон. Тиигээшье һаань зохид дуунуудые хуу дууладаг лэ даа манайхин. Базаржапович, мүнөө гээд танай дуушад, танай коллектив хадаа Улаан-Үдэ ганса ябадаггүй, баһа ондоошье нютагуудаар ябадаг ёһотой. Мүнөө зохёохо ямар түсэбтэй гээшэбта? Бидэ баһа Ага дээрээ гээд байжа байха бэшэ, Агынгаа тойрогоор хуу гастрольно поездкануудаа хуу хэдэгбди, ябадагбди. Тиигээд Забайкалиин хизаарта ажаһууна гээшэ аабди, тиихэдээ баһал хизаарынгаа томо посёлок, село гээшые бултыень ябажа, хатар наадаа харуулдагбди. Тиигээд ганса өөһэдынгөө буряад угсаатанайнгаа соёл гээшэ бэшэ, хажуугаарнь баһа бүхэ дэлхэйн хатар наада гээшые хуу өөһэдынгөө репертуартаа абажа, дуунуудые элдэбын ород хэлэн дээрэ, испани хэлэн дээрэ, итальян хэлэн дээрэ, элдэбын хэлэн дээрэ дуушаднай дуулдаха. Тиигээд баһа хуу мэдэнэ гээшэ аабзабди, элдэбын харагшад байдаг. Тэрээндэ тааруулжа, хүн һонирхолтойгоор шагнаг лэ даа гэжэ оролдодогбди. Тиигээд наашаа мүнөө Улаан-Үдэ хото ерэхэдээ, бидэ баһа Улаан-Үдэ хото дээрэ концертээ гаргаад ябашаха бэшэ. Хажуугаарынь майн 15-най үдэр Ивалга ошожо, Ивалгын арад зондо баһа наадаяа харуулхабди. Тиигээд майн 17-до нютагаа бусалгандаа Хэжэнгэ нютаг хүрэжэ, Хориин нютаг хүрэжэ, хуу хөөрэлдөөд ябанабди. Тиигээд тэндэ майн 17-до нэгэ үдэр соо хоёр районой түб хото дээрэнь хатар наадаа харуулаад, майн 18-да Нарһата, Сосново-Озёрск гэнэбди, Ярууна, тэндэ баһа хөөрэлдөөтэйбди. Тиигээд лэ нютагаа бусахалди даа. Энэ иимэ ехэ ябадал харгы гээшые бидэ аяар 2005 ондо хэһэн байнабди. Тиигээд мүнөө иигээд дахяад ябажа байхада, хөөрэлдэжэ байхада, мандашье һанана, мэдэжэ байна, тиихэдэнь ехэ зосоо баяртай байна. Тэрэ гэһэнһээ хойшо аяар 8 жэл тухай үнгэрһэн байгаашье һаань, таанадууд ерээ һэнта, бидэ таанадшье хараа һэмди, гоё байгаа һэн, ерэгты, ерэгты гэжэ селонуудай дом культурын директорнүүдэй хөөрэлдэжэ байхада ехэ урмашамаар байна лэ даа. Үнэхөөрөөшье ямар һайн театрай зохёохы бүлэг тухай алдар соло дуулдажал, соносожол байдаг хүн һайнаар хэлсэжэл, магтажал байдаг гээшэ. Тиигээд мэдээжэ ха юм даа, мүнөө Улаан-Үдэдэмнай Ага тойрогһоо гараһан олон буряадууд һуужанхай гэжэ. Тиигээд тэдэ зомнай, тиигээд Ага айлшалһан буряадууд амар сайн театрай ажалтай нютаг дээрэтнай хайшан гээд танилсаха аргатайб, хаана хүдэлдэг бэ даа? Бидэ тон манай театр гэжэ Агын тойрогой Ага нютаг дээрэ «Амар сайн» гэжэ ехэ киноконцертный зал гэжэ байха. И буруу бэшэ, манай Агын автономито округой түб хото Ага дээрэл тон лэ һайн гоё гэр байшан байха гэжэ би хэлэхэ байнаб. Юуб гэхэдэ, арад зон ерээд харахадаа, энэ ямар зохидхон байра гээшэб гээд, манда орожо ерээд хөөрэлдэхэдэнь урматай байдаг лэ даа. Зохидоор хээтэй. Тиигээд лэ тэрээн соогоо бидэ ажалаа хэжэ, өөһэдынгөө дүй дүршэлөө дээшэнь дэмжэжэ, дүршэлөө саашань бүхы оюун бэлигээ дээшэлүүлхэ гэжэ оролдодог. Хатар наада гээшые хуу нэгэ үдэрөөр бүтэдэггүй, тэрээнээ хэжэл байдаг. Дуушад шэнэ дуунуудаа бии болоо, тэрээнээ сээжэлдэхэ гэжэ оролдохо, хүгжэмшэд хүгжэмөө зэдэлүүлхэ гээд лэ баһал тиигээд байжа байдаг, ажалаа хэжэл байдаг. Тиихэдээ ямаршье сагта ошоод, танай концерт хаража болохоор байха. Тон тэрэ танай ошоһон үдэртнай үгы байгаа һаань, хөөрэлдөөд, хатар наада, концерт наадаяа хэхэдэ болохо юм ааб даа. Тиигээд тэрэ һарынгаа нэгэ, һарын хоёр гү, нэгэл проектнүүдые һанаад лэ ажал хэхэ гэжэ оролдодогбди. А тиигээд мүнөө гээд, мүнөөнэй сагта хүн хадаа буряад дуунда ехэ дуратай боложо байна. Буряад дуун, буряад тэрэ видео юумэ хүн ехээр хараха дуратай. Тиигээд тиимэ зондо, тэрэ зоной хангалтануудые, эрилтэнүүдые хангаха талаар ямар ажал хэнэбта? Минии һанамжа, һүүлэй үедэ тон концерт наадан гээд хөөрэлдэнэ гээшэ аабзабди, хажуудань драматическа труппатай болоо һаа гэжэ һанадагби. Тиигээ һаа тэрээхэн актёрнуудые, нэгэ дүрбэ-табан актёрнуудые профессионально абаад, тэдэмнай тон онсо өөһэдынгөө үндэһэн буряад хэлэн дээрээ ажал хэжэ, элдэбын зүжэгүүдые табижа ябаа һаань, энэ ерээдүй сагай манай залуу һүрэг маншье хараад, энэ буряад хэлэн дээрээ хэлэеэ шагнажа, шэхээ хужарлажа, нюдэ хаража байхадаа ехэ урмашамаар байха гэжэ һананаб. Юуб гэхэдэ, һүүлэй үедэ хуу буряад хэлэмнай, үндэһэн буряад хэлэн дээрээ хөөрэлдэхэ залуушуул үсөөн боложо байна. Тиигээд би тэрэниие һанадаг лэ даа, энээхэн драматическа труппатай болоо һаа, буряад зүжэгүүдые табяад, баһа энэ бидэ өөһэдын хэлэтэй арад зон гээшэбди гэжэ, өөһэдынгөө хэлэн дээрэ хөөрэлдэхэ. Тон ядадаг юм һаа, тэрэ шагнаад, тэрэ ойлгодог шаа болоо һаань, һайн байгаа л даа гэжэ. Тиимээр һанамаар байдаг лэ даа. Тиигээд та энэ нютаг дээрээ һууһан театр хадаа нютагайнгаа тон талаантай хүнүүдые хуу нюур нюураарнь таниха байгаа ёһотой, тэдэ зомнай театрайнгаа ажабайдалда хабаададаг байһан байха. Тиигээд тэрэ урданай буряад дуу дууладаг, мүн тиихэдэ мүнөөнэйшье эстрадын дуу гүйсэдхэдэг хүнүүдэй тусхай альбом бэлдэжэ гаргадаг гүт? Тон тиимэ альбом мүнөө үедэ гараагүй байна. Тиигээд тон театрайнгаа дуушануудай сборник хэхэ гэжэ түсэб табинабди. Тиигээд тэрээн соонь ганса тэрэ Агын тойрогой дуушадай бэшэ, тэрэхэн сборник соонь композиторнуудай бэшэ. Хамаагүй манай энэ Бурятиһаа һайн һайн дуутай композиторнуудай дуунуудые оруулха түсэб байна. Тиигээд бидэ «Хаан Хэнтэйн чуулга» гэжэ Хэнтэйн аймагай ансамбльтай ехэ хани барисаатайбди. Тиигээд тэндэһээ Абармит, Базарваанин Абармит гэжэ директорынь, өөрөө Свердловскын консерватори дүүргэһэн хүгжэмшэн, тэрэ ехэ нүхэдүүд болоһомди. Тиигээд лэ иигээд театраараа сугтаа бидэ 3 жэлэй саана гээшэ гү, Монгол ошожо, сугтаа тэрэ концерт гаргаһан, тэдэ манда ерэһэн. Тиигээд мүнөө баһа түсэб байна, энэ май һарын хуушаар манай «Хаан Хэнтэйн чуулган» тэндэ ерээд, сугтаа нэгэ программа хээд, Агын тойрогоороо ябахабди. Тиигээд баһа Монголдо, монголой хэлэ манда дүтэ гээшэ ааб даа, тиихэдээ тэндэмнай хэдэн буряад һомонууд байдаг юм. Бидэ тэрэ руугаа баһа гаража, өөһэдынгөө наада харуулдагбди. Энэ театрай ажабайдал зохёохо гээшэмнай мүнгэгүйгөөр бүтэмжэгүй гэжэ һанахаар байдаг. Юундэб гэхэдэ, яһала олон хүн хабаададаг, салин хүлһэнэй хажуугаар үмдэхэ хубсаһан, харгыда гаргаха мүнгэн, эдеэ хоол гэхэ мэтэшэлэн. Энэ асуудалаа хайшан гээд та шиидхэдэг байнабта? Мүнгэн гээшэ манай мүнөө үедэ соло дуталдахаа һанаха. Тиигээшье һаань баһа муугаа соло бүхы юумэ хэлэжэ ябаха бэшэ, тэрэл болохо тээшэнь болгоод лэ, олоһон олзоороо концерт наадайнгаа хубсаһа гээшые һэргээхэ, оёхо, шэнэлхэ. Хажуугаарнь элдэбын приобретение гээд хэлэдэг гээшэбди, тэрэ элдэбын юумэн гаражал байхал даа, тиигээд баһал аргаахан лэ юумэ бүтээжэл байдагбди. Гүрэн түрэ, засаг зургаан оролсодог гү? Гүрэн түрэн гээшэл зарплатамнай үгэдэг. Тиигээд нэгэ бага мүнгэ үгөө ааб даа, тэрэниинь хүрэхэ юм байхагүйл даа, тиигээд ажалаа хэжэл. Тиигээд олоһон олзоороол бүхы энэ оёгдоһон костюм гээшэтнай өөһэдынгөө швейный цех соогоо оёод лэ, бүхы ажалшаднай тэрэ хамһалсаад, өөһэдөө, хатаршаднай өөһэдынгөө костюм гээшые өөһэдөө гоёохо, бариха. Тиигээд лэ юумэн бүтэдэг лэ даа. Олоной хэрэгээр лэ юумэн. Тиигээд соёл гээшэмнай баһа өөрынгөө үндэһэнэй соёлые муушалжа ябажа болохогүй бшуу даа. Бидэ энээниие дээшэнь абажа, дээшэнь үргэжэ, арад зонойнгоо буряад үндэһэн соёл гээшые дээшэлүүлжэ, саашанхи үри хүүгэдтэнэй дамжуулха уялгатай ябажа ябаһан хүнүүд хадаа баһа тэрэнээ дэмжээд лэ, дээшэнь үргөөд лэ ябаха уялгатай лэ даа. Уран һайханда дуратай залуушуул мүнөөнэй сагта хэр олон гээшэб? Уран һайханда дуратайшуул байхал даа, тиигээд баһа нэгэ бага энэ байдалай сагаар залуу һүрэг тэрэ ондоо юугээр ошохоо һанадаг, тэрэ современный эстрада гээд. Но тиигээд шан тэрээн сооһоо шэлээд баряад лэ, юумэндэ һургаха гэжэ бидэ оролдодогбди. Тиигээд хатар наадан гээшэмнай, хатар бүжэгшэн болохо, хатаршан болохо гээшэ баһал бэлэн хэрэг бэшэ. Тэрэниие ехэл залуушуулда ойлгуулжа, дуушан гээшэмнай баһа бултадаа гараад дуулдажа байдаггүй, баһа тэрээн сооһоо олон сооһоо нэгэ хоёрые оложо, саашаа һайн дуушан болохош, дуулыш даа, тиимэ һургуулида ошо гэжэ хөөрэлдөөн боложол байдаг. Тиигээд мүнөө эндэ һая манай эндэ Улаан-Үдэһөө Ага тойрог ошожо баһа кастинг хэдэг. Тэрэл кастинг гээшэмнай тэрэ баһа шэлбэри, шэлээд залуу һүрэгһөө баһа мэргэжэлтэй болохоор хүнүүдые абаад һургуулида иишэнь асаржа һургаха гэжэ багшанар ошоод ерээ. Мүнөөдэр манай хөөрэлдөөе «Мир Бурятии» телеканалай харагшад ехэ анхаралтайгаар шагнажа, хаража байна. Тиигээд манай харагшадта хандажа ямар үреэл хэлэхэ байнабта? Нэн түрүүн би хэлэхэ байнал даа, майн 13, 14-дэ манай дайнай ветерануудаа, ажалай ветеранууд хуу бултадаа сугларжа, манай Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ театр ерэжэ, урданайнгаа дуу, мүнөөнэй боложо байһан соёл гээшые Агын тойрогой артистнуудайнгаа харуулха концерт наадыень харахыетнай уриха байнал даа. Бидэшье баһа энэ танай хандалгада хамтаржа, мүн баһа залуушуулыешье уриха байнабди, урданай буряад дуугаа, хатар наадаяа хаража, шагнажа байхадаа сэдьхэлнай хүхихэ, хужарлаха. Тиигээд лэ үнгэржэ байгаа һайндэрнүүдээр таалнаа хани халуунаар амаршалаад, харин амар сайн театртаа зохёохы замдатнай үндэр гэгшын амжалта, бүхы хараалһан түсэбүүдтнай бүтэмжэтэй байг гэжэ үреэхэ дуран хүрэнэ. Баярлаа. Хүндэтэ манай телехарагшад, Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агууехэ дайнай Илалтын һайндэрөөр таанадаа үшөө дахин амаршалаад, энэ ехэ дайнай сэрэгшэдэй нангин дурасхаалда, энэ дайнай ара талын ветерануудта, манай эжы абанарта зорюулһан манай буряад уран зохёолшодой, Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ Буряад драмын театрай зүжэгшэдэй бүтээһэн «Мүнгэн дуһалнууд» гэһэн проектын нэгэ хэды хэһэгүүдые танадай анхаралда дурадханабди. Ута һайхан дэлһэтэй, улһан хиртхүүр һамбайтай, сэлмэг харахан нюдэтэй, сэсэн хурса шэхэтэй, шэн болод туруутай, һүн сабаан төөнтэй, хүлэр талын унаган хүлэг минии морин. Жабартай хонгор хюрууда 60 үдэр һайгдажа, нажарай һайхан сагта 80 хоногто урилдажа, хадын бүргэд шубуундал халяа хүнгэн болоолши, хүлэр талын унаган хүлэг минии морин. Бузар немецые эрьюулхэдэм, бугын хурдые үзүүлнэш, хүсэжэ хойноһоонь ерэхэдэм, хүсэтэ һэлмыем хурсадханаш, хара таюулай тохёолдоходо хазаар дором тэгүүлнэш, хүлэр талын унаган хүлэг минии морин. Хүндэ замые гаталжа, хүрэжэ илалтадаа хүрэхэлди, хабарай эхеэр гэшхүүлжэ, хабтагай нютагаа бусахалди, үргэн баян бэлшээридээ үүрһэн байжа хүльбэрхэлши, хүлэр талын унаган хүлэг Минии морин шааяа һайхан аршаандаа шархайнгаа шуһа угаахалжа, урадхал түргэн горхондоо улмайнгаа хүлһые сэлмээхэлжэ, анзаһандаа зэргэшээн хүллөөд, ажалдаа шамтаяа гарахалби. Хүлэр талын унаган, хүлэг минии морин. 1945 оной һүүлээр Даржаа сэрэгэй албанһаа табигдажа ерээ. Дангигар байра байдалаа, набтар шара һамгаяа, үри хүүгэдээ орхижо, 4 жэлэй саада тээ сэрэгэй албанда мордогшо бэлэй. Теэд мүнөө урдаһаа нюугтажа гараха хүншьегүй, һүүлээ шарбаха нохойшьегүй, гэрэйнь сонхонуудта модо барижа хадагдаһан байгаа. Һамганиинь бадаган үбшэндэ нэрбэгдэжэ наһа баранхай. Ехэ хүбүүниинь Висла дээрэхи фронтдо ябанам, намда һанаа зоболтогүй гэжэ бэшэһээр, ямаршье мэдээгүй хосоронхой. Бага хүбүүниинь эмээлээ хэлтэһэн тээшэ эзэнииньшье унадаг гэжэ зүб лэ хэлсэдэг ха юм даа. Шэтэдэ ремесленнэ училищида һуража байхада, Энгидын голдо унаһан хүниие абархам гэжэ ябаһаар өөрөө үхэһэн юм гэхэ. Тиигээд лэ Даржаа хээрын хуушан буусада үлэһэн гасуугай үзүүр шэнги ганса бэе гозон толгой болишогшо бэлэй. Даржаа хүршэнэрһөө һүхэрижэ асараад, гэртээ ороһон байгаа. Ханха зайдан, бурьян үнэр абаахайнь шүлэһэн. Харин түрэлнай нэгэ хүгшэн гэр соохиинь арилгажа үгэһэн юм. Тиигээд лэ Даржаа нютагайнгаа айлнуудые хэсэжэ, архи уужа ороһон. Орилхо бархирхань, шүдэ хабирхань олиггүй байгаа. Үглөөгүүр бодомсоороо хүсэд тэлэрээгүй бэе дээрээ дахин ууха гэжэ оролдодог һэн. Тэрэ хэбээрээ ябаа һаа, юуншье болохо һэм бэзэ, хэлэхэньшье бэрхэ. Түрэлхидынь, нютагайхидынь арга хургыень оложо, Даржаае нютагһаань холодхоод үзэхэ гэжэ хэлсээд, Онониие үдэр нэгэ хүдэлмэришэнэй тосхондо абаашаһан байгаа бшуу. Тэндэ дархашуулай бригадада орожо хүдэлдэг лэ байба. Газар бүриһөө сугларһан одоол эреэн моринай уһан гээшэ гэмээр элдэб янзын хүнүүд ажалладаг байгаа. Хүдэлжэ, хүдэлжэ олоһон зөөриеэ хара уһан болгожо, бөөлжэрхидэг хүн тухай юм гэжэ хэлэхэбши. Тэдэнэр нэгэ газарта удаан тогтохо юм бэшэ. Бариха гэжэ хэлсэһэн юумэеэ бүтээмсээрээ нүгөө тээшээ ябашадаг байгаа. Тиигэжэ ябаһаар Нарһата гэжэ тосхондо сельпотой хэлсээ хээд, сайлгын гэр һахы һалаг бариха гэжэ байба. Эндэ байхадаа тэрэ барижа байһан гэрэйнь хажуугаар гүйжэ ябадаг 4-5 наһатай бишыхан басагые даража ходо харадаг байгаа. Хир боро болошоһон таһархай удархай платьетай, хүл нюсэгэн. Тэрэниие даража ехэл хайрладаг һэн, гүйжэл ябаха. Зүгөөр дархашуулда дүтэлжэ ерэхэгүй. Танигдаагүй зонһоо айдаг лэ байгаа һааб даа. Нэгэтэ үдын хоолой үедэ дархашуул столоводо ошоһонхой, даража гансаараа үлөөд, туулмагайнгаа оёорһоо борсо торсо, хилээмэ, үндэгэ, шэлтэй һү гарганхай эдеэлжэ һууба. Ара нюргандань юумэн харшаганаба. Эрьелдээд харахадань, нөөхи басагахан зогсожо байба. Саана хонхойшоһон уһа тэнги нюдөөрнь, һойлогор хүзүүгээрнь, тэрээн дээгүүрнь гүрдэлдэшэһэн нариихан хүхэ һудаһануудаарнь хүүгэд гэжэ нэгэшье һанахаар бэшэ, долонгир нюур шарайгаарнь зобоһон, тулиһан, үлэсхэлэн барма ха юм гэжэ даража тухайлаад, нэгэ зуһамаг хилээмэ тэрээндэ һара байба. Басагахан хургаа манаһаа абаһан аад, нюдэниинь эрьегэнээд, хойшоо болоодшобо. Даража нараһан дабирхайн, харуулай зоргодоһоной үнэр гутаһан барьягар гараараа хилээмэеэ һарбайһаар лэ байба. «Абыш, юундэ саашаа болонобши?» — гэжэ даража ородоор һураба. Харин тэрэ басагахан аман соогоо гүбэрбэ: «Гасаалнагүй гүт?» «Яанаш, хилээмээр хүниие гасаалжа болохо юм аал?» — гэжэ тэрэниие этигүүлхэ гэжэ даража оролдобо. Тэрэ басагахан яахам гээшэб гэжэ хаража тээлмэрдэн байтараа, зүһэмэгыень абамсаараа: «Спасибо», — гэжэ шэбэнээд, хилээмэеэ хитэнгиэр хазааһан. «Хэн гэжэ нэрэтэйбши?» — гэжэ даража һураба. «Валя». «Хэнтэй байдагбши?» «Хүгшөөтэеэ». «Эжышни хаанаб?» Басагахан тархяа һэжэрээд абаба. «Ээ, барма», — гэжэ даража һанаа алдаад, дайн сэрэгэй хүлдэ дайрагдажа үншэрһэн үхибүүд тушаа сугтаа армида ябаһан нэгэ нүхэрэйнгөө хэлэһые эрхэгүй һанаандаа оруулаа. «За, ошыш даа». Тэрэ басагаханиие хаана байдаг юм ааб гэжэ даража һэмээхэн адагалдаг болобо. Тиигэһээр тэрэнэйнгээ бишыханшье һаа уй гашуудалаар хүрмэгдэһэн намтарые тэндэхи зонһоо мэдэжэ абаһан юм. Валя Витебскэдэ түрэһэн гараһан, дайн байлдаанай гал дүлэнэй соробхилоор эхэтэеэ тэндэһээ зайсажа ябатараа, мессернүүдэй эшелон дээгүүрнь хаяһан бомбын тэһэрдэһэндэ эхэнь алуулһан байгаа ха юм. Мүнөө хүгшөө гэдэгынь түрэл гаралай бэшэшье һаа, Валя басагые аяар энэ нютаг хүрэтэр абажа ерэһэн байгаа. Хүгшэнииньшье үдэрөө хүлеэжэ байна даа. Валяе хүүгэдэй гэртэ үгэхэ гэжэ байнабди, гэжэ нютагайхидынь мэдүүлбэ. Өөрынгөө хуби заяа үри хүүгэдээ шаналжа ябаһан Даржаа тосоогоо ехээр уяржа, Валя басагые хажуудаа абажа ябахын хүсэл бодолдо баригдаа һэн. Улам саашань мэдэһөөр, имагтал шэнэ бүлэ өөрыень энэ байдалһаань таһалжа, хуби заяагаа төөриһэн энээхэн басаган түрэл нютагыень бусаалгажа шадахаар, хэн хэнэйшье абархаар байһан шэнгеэр һанагдаба. Тиигээл һаа хүн шэнги хүл дээрээ бодожо, хара шоройдо булуулһан баяр жаргалаа һөөргэнь оложо абаха алам. Гурбан мөөртэй, яла сала, ганса нюдэтэй машинахан урдаһаамни гаража ерэбэ. Үйлсын дундуур шииганан: «Хүлгүй хүн жолоодонь һууна, хүбүүхэниинь согсойнь зэргэлээ», — хүлнүүд дээрэхэнээ үндэгэшэн хүхинэ абадаар хэлээд. Машинахан аалиншаг хашандаа мандагар ЗИМ-үүд, Победанууд харгы гаргажа үгэхэдэнь, хажууханаарнь гүйлгэнэ. Зариман юундэб даа тогтожо, зохидшоон хараад һаланагүй. Үгы даа, энээниие харахадаа угтаашье сэдьхэлни баярланагүй. Хэрэгтэйншье хэрэгтэй машина, хэдышье соходол жаахан һаа, тэн тэрээн лэ ябахал даа. Тиигэбэшье иимэнүүд машинын хэрэггүй байдаг гээшэ һаань, хүнүүдтэ һураггүй дээрэ һэн. Энэ хүн иигэжэ ябанхаар, энхэрдэг тэршээхэн хүбүүгээ үргэлжэ хүзүүндээ унуулхадаа, үйлсөөр алхалха һэн хүхюугүй. Манайхинай хэды олон зон муухай дайнай дүүрэхэдээр Европын шоройдо булагдан ерээгүйб даа гэртэхиндээ. Тэрэ гэһээр урилдан жэлнүүд түргэн үнгэрбэ. Теэд үнөөхил хорото дайн тугалын зосоомни һанагдаба. Гурбан мөөртэй, яла сала, ганса нюдэтэй машинахан урдаһаамни гаража ерэбэ. Үйлсын дундуур шииганан: «Хүлгүй хүн жолоодонь һууна, хүбүүхэниинь согсойнь зэргэлээ», — хүлнүүд дээрэхэнээ үндэгэшэн хүхинэ абадаа эрхэлээ. Табигтыл даа энэ машиные, таанад, хотонууд, гүрэнүүд, холын парламентнүүдтэ, ассамблейдэ хүрэжэ ерэг лэ, хэтэ шууд. Хүрэжэ ерэхэдээ хэлэхэ: харагшымни, хүбүүхэм бү хараг. Энэ дэлхэйдэ хэтэ мүнхэ эб найрамдал мандаг.